Asterisk when customer says fix am first, run. Fẹ́ repair phone. Like battery wà okay. Fẹ́ repair battery wà okay. The battery is 15,000 naira. I want to help you to fix it. Should I go and fix it or not? Ẹ̀gbọ́n, ẹ fix ẹ, ẹ fix ẹ. Bó ṣe kọ́kọ́ ṣiṣẹ́ náà, ní ẹ ṣe kọ́kọ́ fix ẹ, ẹ fix ẹ, kọ́kọ́ ṣiṣẹ́ náà. On a straight line, on a straight line, on a straight line, on a straight line. Yes. Yeah, I don fix the battery, I don fix am. I don fix am. Ah, you don finish am? Ah, fast, fast. But my oga, I no get that 15,000 naira. I no get that 15,000 naira. I no get that 15,000 naira. No be today I dey work for your side. I no get that 15,000 naira. I no get it. Ah, you go sabi me more than this now. Àwọn amọ̀ra jù báyìí lọ now. Mo máa mú àwọn èèyàn, àwọn máa refer. Mo máa mú àwọn èèyàn, àwọn máa refer. Ah, my oga, but tell me before I fix am. I don tell you say na 15,000. Na you talk say make I go fix am. You go tell me before I go fix am now. Na you talk say make I go fix am. You go tell me if you know say you no get that kind of 15,000. You go tell me say, ah, I no get o. Ah, my oga. Ah, we go together, my oga. I be your customer now. We go together. No be today. I go dey bring customer come here. People go dey come dey repair. I go tell them say you too sabi. Let me just collect that 10K. I no get 15K, my oga. Just do am for me like that. Eh? I be your customer. We go together. No for no. Oya now, no wahala, no wahala. Ah, omo. Repair no be romance o. Ah, omo.